Республикӕйы цыбыркъух бирӕсывӕллонджын ӕмӕ къорд ӕндӕр категоримӕ хауӕг цӕрджытӕн кӕнынц социалон ӕххуыс хӕлцадон продуктты хуызы. Уыдон республикӕмӕ ӕрӕрвыстой Уӕрӕсейы ирон диаспоратӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕ. Афтӕ ма байуӕрстой Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕйы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезов республикӕмӕ цы фӕндзай тоннӕйы сӕкӕр ӕрӕрвыста, уый. Президенты администрацийы къухдарӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Джусойты Алан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй социалон ӕххуысы ис халсӕрттӕ, сӕкӕр, ӕссад ӕмӕ алыхуызон крупатӕ. Хӕлцадон ӕмбырдтӕ хицӕн кӕнынц се скондмӕ гӕсгӕ, уый та баст у кӕцы категорийы цӕрджытӕн сӕ дӕттынц, уыимӕ, афтӕ ма бинонты уӕнгты нымӕцмӕ гӕсгӕ дӕр. Социалон ӕххуыс ӕрвыст ӕрцыд районтӕм дӕр. Ӕрӕджы ӕххуыс райстой Знауыры районы Зиулеты хъӕуы цӕрджытӕй ӕххуысхъуаг чи у, уыцы бинонтӕ дӕр. Нӕ хицауад бакодта гуманитарон ӕххуыс абон Зиулеты сельсоветӕн ӕмӕ стыр бузныг нӕ президентӕн, правительствойӕн, кӕцытӕ хъуыды кӕнынц хъӕууон адӕмы ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнынц. Абон ӕххуыс ссыдис фондз категорийӕн: инвалиды первой группы, дети-сироты, инвалиды с детства, одинокие пенсионеры старше 75 лет, которые получают местную пенсию, и многодетные семьи, у которых дети до 18 лет. Стыр бузныг Самашы помощь тыххӕй. Коронавирус карантин у, нӕуи куыстытӕ нӕймӕ. Мӕнӕ помощь райстам хицауадӕй. Большое спасибо я хочу сказать нашему сельсовету. Большое и огромное спасибо ей за благодарность и за понимание, естественно, большую очередь. Социалон ӕххуыс цыбыркъух бинонтӕм хӕдзӕрттӕм фӕхӕццӕ кӕныны хъуыддаджы ӕххуыс кӕнынц ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ волонтертӕ. Тыбылты Эльвира Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.